Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, na sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperator, pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasang kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for EAD Co-op for their 28th General Assembly. Halik po sa EAD Co-op. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Jose Boneo and family, ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Marites Baco and family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Rosemary Asiado and family, ni Teotemo and Lobiano and family, Canolasco family, asin ni Puring Barcelon. Special na mga kahagadan, Dulot kan Garcia family, for good spiritual and physical safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for safety and protection of officers and personnel of 54 IB Philippine Army, ni Tess Baco, for fast recovery of Maria Eliza Aison, ni Maria Ardales and family. Asin, kahagadan man ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin po para sa kapahingaloan kan mga kalag. Kiramon kan Esquivel family, for all souls ni Tita Del Diosa and family, ki Pastora and Bonifacio kan Morco family, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jean Gapayaw and family, ki Elena kan Canieta family, ki Andrew Juanito ni Rosef Cantara Llorens, ki Carl and Gloria kan Asopardo and Cantara family, ki Agustin Marvin ni Jean Banyares Labalan and family, ki Jesus kan Encenarial family, All Souls
ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilyn and family, kay Erlinda ni Elmer Villarasa and family, kay Eleuterio ni Hermelina Artizon, kay Bishop Jose ni Tess D and family, Kito Lian ni Emma Chan and family, asin kay Gregoria ni Leo and Cynthia Ramos. Sa liwat, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos, ngunyan iyo ang enot na Domingo kan Kwaresma. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sa Diyos
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ngunya na enot na Domingo kan Kwaresma, pinapagirumduman kita kan aktibong pakilaban sa karatan. We are actively in a spiritual battle. Hagadon taan tabang kan Dios, tanganing makabangon kita laban sa mga tentasyon, makapagbagong buhay. Punan taan selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, mantang nagsasarig kita sa pagkaherak kan Dios. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na makakamhan, warasan sa mo, nahuli ka ining taon-taon nagawi kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pakasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to na sinugo ni Moises ang mga tawo, na idulot sa Diyos ang enot na bunga kang sa indang mga tinanom, bilang pagrumdom kan inagihan kan sa indang mga kamagurangnan, mga pagsakit sa Ehipto, ang pagligtas ni Diyos, asin ang dagang panuga na sa indang pag-eerokan sagkod paman, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Kukuahon sa indo kan pade ang basket asin ibubugtak niya iyan sa atubang kan altar nin kagurangnan na sa indong Diyos. Dangan sasabihon nindo ini sa atubang nin kagurangnan. Sarong paralakaw na Arameo ang sakong ama, na nagduman sa Ehipto kaibaan sa iyang pamilya, tanganing mag-irok duman. Kadikit sa nasinda na nagduman, alagad nagdakol sinda asin naging sarong mapangyaring nasyon. Pinasakitan asin inapi kan mga Ehipsyo, patin pinirit na magtrabaho siring sa mga uripon. Dangan nagagrangay kami sa kagurangnan. Ang Diyos din sa mong mga ginikanan. Dinangog niya kami asin nahiling niya ang sa mong pagtios, kasakitan sagkod kaapihan.
huli kan sa iyang dakulang kapangyarihan sa kakusog, asin huli kan dakulang nangangalasan, sa kamangirhat ng mga bagay na sa iyang ginibo. Ililuwas niya kami sa Ehipto. Dinara niya kami digdidangan itinausa mo, ang dagang ini na mayaman sa gabos na bagay. Kaya ngunyan dinadara ko sa kagurangnan, ang mga inot na bunga kan mga tinanom sa daga na itinaon niya sa ko. Pakasabi ka iyan, ibugtak nindo ang baskit sa atubang kan altar, dangan magsamba kamo sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Makakamahan, makakasabi sa kagurangnan, ikaan sa kong pailihan, sa kong bantayan, sa kuyang Diyos na sa kong sinasarigan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Mayong karatan na maabot sa imo, mayong kadahasan na madulok sa imong irukan. Huli tayo bugtak ni Diyos ang sa iyang mga anghel, tanganing atamanon ka asain ka man magduman. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Dadarahon ka ninda sa sendang mga kamot, tatibaad tumama sa kagapuan an sa imong mga bitis. An mga leon sa kahalas, sa imong tutungtungan, an ugbonin leon asin rimuranon, sa imong titimak-timakan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ililigtas ko siya, hulita ako sa iyang namumutan, ulay nin kagurangnan. Aatamanon ko siya, hulita aram niya ang sakungaran. Kung apodo niya ako, sisimbagon ko siya. Iibahan ko siya sa kasakitan, ililigtas ko siya asin uumawon. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, sinasabi na ang si Isay man na magpahayag na sa Jesus kagurangnan asin nagtutubod na siya binangon kan Diyos hali sa mga gadan, makakaligtas. Sa mga tataramo ni San Pablo, kita pinapatanidan na umapod sa Diyos huli, taan gabos na nag-aapod sa ngaraning kagurangnan, makakaligtas. Kun ini, tudok sa puso. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ang sinasabi sa katugudan, iyo ini, ang tataramon ng Diyos harani sa imo, yaon iyan sa imong gusto, saka sa imong puso. Buot sabihon, ang tataramon ng pagbuot na sa mong ipinaghuhulit. Kung ipinapahayag mong si Jesus iyo ang kagurangnan, saka minatubod ka sa imong puso na binuhay liwat siya ng Diyos sa mga gadan, makakaligtas ka. Ang si Isay man na nagtutubod ng tulok sa puso, nagiging matano sa Diyos. Ang si Isay man na nagpapahayag kan pagtubod niya, nakakaligtas. Nasasabi ang kasuratan, mayo unin si Isay man na nagtutubod sa iya na mapapasupog. Mayo unin kalaenan ang mga Hudiyo asin ang mga pagano. Ang kagurangnan kan gabos. Saka tinatawan niya nindakong nabiyaya ang gabos na nagaapod sa iya. Siring sa nasasabi sa kasuratan, ang gabos na nagaapod sa ngaran ng kagurangnan, makakaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang paglukyaw kang Santo Ebanghelyo. Tataramon
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghali si Jesus, pano kan espiritu, hali sa Hordan. Giniyahan siya sa kalantadan kan Espiritu Santo, kan siya papuli na. 40 aldaw siya duman sa kalantadan, asin pinagsugutan siya kan demonyo. Dahil siya nagkakan sa bilog na panahon na iyan, kaya nagutom siya nin marhay pakatapos ka iyan. Sinabihan siya kan demonyo, "Kun ika an aki nin Dios, pagbutan mo ang gapong ini na maging tinapay." Nagsimbag si Jesus, nasusurat, bakong sa tinapay sana nabubuhay ang tao. Dangan, dinarasya kan demonyo sa sarong halangkaw na lugar, saka pinahiling sa iya sa sarong kimat nin mata ang gabos na kahadean sa kinakban. "Itatao ko sa imo ang gabos na kapangyarihan asin kamurawayan na ini," sabi kan demonyo. "Inigabos tinaos ako asin itatao ko sa kiisay man na buot kong tawan. Ang gabos na ini sa imo na kun sambahon mo ako." Nagsimbag si Jesus, nasusurat, "Sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos asin siya sana ang sa imong paglingkudan." Dangan, dinarasya kan demonyo sa Jerusalem, sa alituktok kan templo, asin sinabihan, "Kung ika ang aki nin Diyos, lumampaw ka. Hulita na susurat, pagbubutan nin Diyos ang sa iyang mga anghel na atamanon ka." Nasusurat pa, "Sasaluhon ka ninda sa indang mga kamot, tatibaadan sa imong mga bitis, tumama sa kagapuan." Alagad sinimbag siya ni Jesus, nasusurat man, "Dai mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos." Pakatapos siyang sugutan kan demonyo sa manlain-lain na paagi, binayaan siya kaini, sagkod na umabot ang tamang panahon. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. pansamantala tapong pinuputol ang ordinary time, tangani na maglaog sa Kwaresma. Kan nakaaging Miyerkules, pinunan tapo ining season of Lent sa paagi nin pagpabugtak nin abo sa satuyang mga angog. Ang buot sabihon po kan Kwaresma, 40 aldaw, 40 days. Kung sain, nakatutok kita sa paggibo nin tulong bagay, there are 3 things that help us during Lent. Ang pagpararom kan pagpangadji, prayer, ang pag-ayuno o fasting, dangan ang paggibo nin karahayan sa kapwa. Normally, we call it almsgiving, but we call it in a wider term, acts of charity. Prayer, fasting, charity. Ini ang tabang sa tuya pag Kwaresma. Pero bako sana po ang tulong iyan, ang tuyo tangon niya na Kwaresma, iyo na ibahan si Jesus, dangan arugon si Jesus. To accompany Jesus and to imitate Jesus. Bakong arog ka iyan, pagpirmi mong kaiba, pagpirmi mo daang kaiba, nagiging kapandok mo, nagiging parehas na kamo. Siguro ang ibang mag-agum saan aldaw kan kasal ninda, bako pagayong magkapandok, pero sa lawig kan panahon kan pag-ibahan ninda, masabi na, para kayong pinagbiyak na bunga, parehas na kamong magtaram, parehas na ang sa indong preferences. Lugod pagpirmitang kaiba si Jesus, kitaman, arog na ni Jesus, such that when people see us, they know that we are Christians. They see Jesus in us. Yan ang tuyo tapo pag Kwaresma, makaarog ki Jesus dahil
iniibahanta si Jesus. But why 40 days? Pwede bang halipot na lang, halawigon man ang 40? Ano ang igwa sa 40? You see, in the Bible, the number 40 means preparation. Kaya nga ni igwa po kitang tradisyon na pag may nagagadan, ang sabi ta, yaon pangayadigdian kalag, nagpipreparar paglaog sa langit. On the 40th day, nagpapamisa. Sa inyan hali, ang mga Israelita po, nadangog ta sa first reading, took them 40 years of walking and wandering bago sinda naglaog sa dagang panuga o promised land. They had to prepare and be tested dahil ang numerong 40 means trial and preparation. Pagbalo, pagtesting, dangan pagpreparar. Si Prophet Elijah, si Elias, is he here? Parang image ni Elijah. Si Elias, bago siya nakahiling kan kagurangnan sa bisyon, took him 40 days of walking. Nagparabaklay si Elias bago niya nahiling ang kagurangnan sa sarong bisyon. Si Jesus man po ang satuyang kagurangnan, after his baptism and before his public ministry, there is a period in between. After the baptism and before the public ministry, there are 40 days in between na dinarasya kan Espiritu Santo duman sa disyerto, dangan nagpangadji asin nag-ayuno. He was preparing. Before siya nagtukdo, nagbulong, nagibunin mga milagro, yaon siya sa disyerto, nagpipreparar asin nag-aayuno. Kita man po, inaapudan po kita sa pagpuon kaining Kwaresma na maglakaw sa kataid ni Jesus asin hilingon kung paano kita makakaarog sa iya. Si Jesus po duman sa kalantadan, naka-experience siya nin mga tentasyon, nin mga pagsugot. Tinintaran, alagad da inahulog sa tentasyon. Kita man natitintaran sa buhay. Kaipuhan na sa pagpuon kan Kwaresma, nakatutok kita digdi. Sain ako pirming tinitintaran kan demonyo? Anong mga bagay ang nakakapaluya kan sa kuyang relasyon sa mahal na Diyos? Ano ang kaipuhan kong gibuhon tanganing maging makusog ako, makabangon sa kasalan, dangan makabalik sa Diyos? Tulong beses pong tinintaran kan demonyo si Jesus, nadangog ta sa Ebanghelyo. Asin iyo man po ini ang tulong klasing pagtintar na nai-experiensyahan ta aro-aldaw. First, the temptation of comfort. Tentasyon kan kaginhawahan. Sabi kan demonyo kay Jesus, dahil gutom na, 40 aldaw na nag-aayuno, sabi kan demonyo, Jesus, kun aki ka kan Diyos, gibuhan na ining mga gapo na maging tinapay. Garubaga sinasabihan, tama na kaiyan pag-ayuno mo. Kakana, gutom ka na baga? Kamusta po ang pag-ayunin ng do kan Ash Wednesday? Kung no arin nag-aayuno, mas grabe po ang gutom. Ano po? Kan Biyernes, enot tang pag-abstinensya, bawal magkarne. Nata daw pag-abstinensyang aldaw, nagkikrave lugod kita sa karne. Sabi kan demonyo kay Jesus, tama na kaiyan. Kaon na. Iningga po, aki kabaganin Diyos. Gibuhan ng maging tinapay. An aram kan demonyo po na nagugutom na si Jesus dahil kan pag-ayuno, kaya iyo ini ang tentasyon to prioritize the physical needs over our spiritual efforts. Arog po baga kaini ang nangyayari sa tuya pag iniinot taan pagpasiram-siram kan laman, iniinot ang kahugakan, an manlain-lain na nag-aagaw, nagdidistract kan sa tuyang atensyon, imbis na pabasugon ang kalag. We are always body and soul together, but we prioritize the soul. Ang tentasyon kan demonyo, inuton ang laman. What do we do when we are tempted against our comforts? Anong gigibuhon tatanganing labanan ining tentasyon na maging komportable?
persevere, maghinguwa pirmi. Napansin po nindo, pag naghihinguwa kitang magrani sa Diyos, sabi ninda, kung saan may debosyon, may tentasyon. Kaya pag nagtukaw ka na tanganing magpangadji, kung ano-anong naglalaog sa isip, napansin po nindo iyan, when we sit down or kneel down for prayer, then we begin to think, ano nga ni sa mga kaipuhan kong gibuhon, nagpupuon na ang isip magparalista, we are distracted. Pag nagpapangadji, kung ano-anong magatul, may magatul digdi, may makulog digdi sa likod, we begin to notice other things. Tentasyon po iyan. Kaya mantang natitintaran kitang pahali puton ang pangadji, sabi kan mga santo, dagdagan lugod. Matuod kita sa mas huruhalawig kan nakatudan na pangadji, mas hararom na kalidad nin pangadji. Dangan kun nahuhugak, kung minsan nahuhugak kita, salamat sa Diyos ta, naghinguwa po kamong magbangon agang amay, dawa malipot-lipot. Pag nahuhugak, tukduanan sa diring magsakripisyo kan saradit na mga comforts, conveniences, arug kan social media. Alas 12 na, day kapatapos ka-scroll. Kung sain-sain ka na nakaabot kan ka-scroll. Likayan ang labi-labing entertainment na agahan ka na, alas 3 na ninaga, yaong ka pa sa Netflix, ta dapat matapos mo ang bilog na season kan sarong TV show. O kaya, sobra-sobrang pagkakan. Sabi, kaya daapo may ilaw sa laog kan ref, it is meant for midnight snacks. Matanga ng banggi, nakaon pa maski daiman gutom. Unnecessary eating. Lilikayan taan mga initanganing disiplinahon ang sadiri. Makanuod magsayuma. The second temptation is the temptation of power. Tentasyon kan kapangyarihan. Sabi kan demonyo, Jesus, nahiling mo ang gabus na iyan, gabus na aabot kan sa imong mga mata. Pero pelikula, ano po? Ang original na nagsabi ka iyan, ang demonyo. Nahihiling mo ang gabus na iyan, gabus iyan, itatao ko sa imo. Utikon daw ining demonyong ini. Bako man yan sa imo, paano mong ikatao iyan? Aram ni Jesus ang totoo. Kaya sabi ni Jesus, midbidta ka, ang otoridad, wara sa kamot mo. Yaon iyan sa kamot kan Diyos Ama. Aram niya na nag-uutik ang demonyo. Alagad, ang tentasyon pong ini, iyo ang tentasyon na maglikom, magtipon nin kapangyarihan. Ang tentasyon na maging sikat, mamidbidan kan kapwa, magkaigwang impluensya sa iba. Nangyayari po ini sa tuya, pag pinapaurugta ang social status. Sabi kan mga kahenerasyon ko, i-flex ang igwa ka. May bago akong harong, ipahiling ko, tanganing umawon ako. May bago akong kotse, dapat ipahambog ko iyan, tanganing umawon ninda ako. To flex what I have. Dangan, mahiling sa social media, pagkatapos bibilangon ko kung pira ang heart, pira ang wow, pira ang care react. Pag warang nag-react, I feel sad. Iyo ini ang sukol kan kaugmahan ko. The more reactions, the happier I am. Pinapaurog ang ambisyon, imbis na paurugon ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. What do we do? Anong gigibuhon pag-arog ka ini ang tentasyon sa satuya? Practice humility. The antidote to this temptation is humility. Patuudo ng sadiri na nagpapakumbaba, imbis na naglalangkaw kan sadiri. Imbis po na naghahalat kitang umawon kan ibang tao, magibunin karahayan sa kapwa sa hilom. Kaya, assignment number 1 for Lenten season, first week. Can you do something this week without announcing it? Magibunin karahayan, mapapicture. Halimbawa, malimos duman sa makilimos. Brad, picture kita. Selfie. Naglimos po ako first Sunday of Lent. Can we do something without announcing it? Of course, importante po ang accountability, kaya sa mga proyekto sa simbahan, sa gobyerno, sa civil society, we document and sometimes we really need to post. Narumduman nindo kan pandemya, inatake kita kan mga tao, sabi, hain ang simbahan, day ka mo nagtatrabaho, grabe man.
Grabe ang kapagalan kan simbahan, nasa laan pa kitang daing gibo. Kung minsan kaipuhan man i-post, kung minsan kaipuhan man ipahiling na naghihiro kita, pero wag namang palagi. Paminsan-minsan, okay, pero wag namang palagi. Sabi kan kagurangnan, dai ipaaram sa tuong kamot ang ginibo kan wala. Kung ang concerns ta, pirmingyaon sa kwarta asin material na kayamanan, ang antidote po digdi, ang sigisiging pagtao sa kapwa, kaya assignment number 2. Kung kasuba, go do things without other people knowing it. The second task is that we continually give. Kaya pag uli po, riparuho ng mga gamit, ang mga bado mo nakadakol, baka pwedeng ipanauna po iyan. Mantang da ipasinda kupas sa kada iparulubot, ipanauna po sa kapwa. Tipunon sa sarong bag, tanganing ipanautangon niya na Lenten season. Dakulon kang sapatos, duwaman sa naan bitis mo, baka pwedeng itautan na iyan sa iba. Ang mga bag na maalpugon na, baka pwedeng i-share ta na iyan sa kapwa, mantang mapapakinabangan pa. Our desire is to free up ourselves this Lenten season, pagianon ang sadiri. So, the second one is the temptation of power. What was the first one? The temptation of comfort. Comfort and power. And the third temptation is control. Pasil tandaan. Comfort, power, control. CPC. Pigsusugo kan demonyo si Jesus, duman sa ibabaw kan templo kan Jerusalem, na lumampaw, sabi niya, Jesus, lukso na, tanganing iligtas ka kan kagurangnan. Bakong sabi kan mahal na Diyos, sasaluhon niyaan sa imong bitis. This is the temptation to manipulate God, to demand immediate answers from God. Bakong arog man po kita kaini, pag nasasakitan kitang maghalat sa Diyos, ano na Lord? Pa-follow up man Lord, hain na so hinahalat ko. Haluyon man mag-abot ang hinahalat kong grasya. Abo ko nang maghalat, masuro sa diri na sana ako. Ako na ang magibonin effort ang aning mangyari ang gusto ko. Kaya minsan napapasala na lugod. Ano ang pwede tang gibuhon? Pag-arog ka ini ang tentasyon, surrender. Makanuod magsuko, magpasakop sa Diyos. Pagyaon po kita sa atubang nindaing kasiguraduhan, ulit-uliton sa pangadji, Lord, I trust in you. Jesus, I trust in you. Tabangi po akong magpasensya, maghalat, bako ang kabutan ko ang masunod, kundi ang kabutan mo. Iyo po ini ang sarong rason na ta nag-aayuno kita bilang laban ta sa fast food culture. Gusto ta pirmi na ang gutom sa kapaha, tulos-tulos na mapara. Kaya pag nasa pila kita sa fast food, habutang na iinutan, dumang ka sa likod, may pila. O kaya pag haluyon ang service, noy, apo da daw ang manager nindo, haluyon ka mong magsirirbiddigdi. Haliputon na ang satuyang pasensya, habutan ang naghahalat. Pero sa Kwaresma, tinutuyo ta po na magluway-luway, maghalat, tanganing tukduan ang sadiri. Kaya kong halaton ang plano kan Diyos. Kaya kong magpasensya. Tabangan lugod ako kan kagurangnan. The temptation of comfort, power, and control. Mga tugang, ang Kwaresma po, imbitasyon, tanganing magtalubo kita. Panahon ini, tanganing riparuhon ang buhay, ako unan sa tong mga kaluyahan, dangan hagado ng tabang kan Diyos, tanganing kumusog kita. Sain ako, pirming tinitintaran kan demonyo. Sain ako, pirming nahuhulog. Duman po kita matutok ngunya na panahon nin Kwaresma, duman kita matrabaho sa maabot na mga simana. Makaarog lugod kita ki Jesus na tinintaran, alagad da inahulog sa tentasyon. Tindog po kita, sa laog po kan Lenten season, saka Easter season, ang pinapangadjikta ang shorter creed, an Apostles' Creed, because it is older and closer to our baptism. Pamibiunta ang Apostles' Creed.
Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidamuli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, humidilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakaman, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Darhon ta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, urog na ang mga yaon sa mga nasyon na yaon sa makuring pagbalo, huli kan mga kasakitan, magdanay na pusog asin di magluya ang buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang panahon na ini, maging dalanin pakipag-ulian asin pagtalubo para sa satuyang mga komunidad, mga pamilya asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makatalanhok ang tataramong kan Diyos sa puso kan mga tinukdoan, dapit sa pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, dai magluya sa pagtubod, kundi mamatean ang karahayang kan Diyos sa pagmakulog kan mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong katuod, tinandaan kang krus, magkamit kang kaugmangan na daing kasagkoran sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa silensyo, girong dumuntapuan sa tuyang mga pangangaipong material asin espiritual, hagadon ta ini sa mahal na Diyos. Langit nun na Ama, pinupunan niya mo ang panahon nin Kwaresma sa pagbaklay, sa pamibi, pag-ayuno, asin gibong herak. Magdanay kasamo sa samuyang mga pagbalo asin pintasyon, ilikay mo kami sa maraot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Gibuha kaming angay asin maninigong magdulot kaining mga atang.
Nahuli ka ini, nagsiselebrar kami kan kapinunan, kaining ginagalang na panahon nin sakramento. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iitaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Na sa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabanon na kakanon, pinabanal niya ining kaugalian sa paagi nin pag-ayuno. Asin naglilikay sa gabus na padagkakanhalas kaitong panahon, natukduan kaming daugon an kalapaan nin karatan, tanganing sa pagselebrar kan misteryo Pascual sa banal na paghurup-hurup, katapus-tapusi, makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya, kaibakan kadakul-dakul na angheles sa Sin Santos, nag-aawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi, kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sakop. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco. Kan sa mong obispo, si Joel, asin gabos na klero. Siring man girong dumasi sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo. Gabos na santos, nakaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Arugon tapo si Jesus, pamibi untaan sa iyang pamibi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magkairiba sa pagbaklay, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang satuyang kusog sa atubang nin sugot. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen.
Luhod po, pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na ibinaras mo sa imong aki si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang sa pusog na pagkalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, na kaming pinabasog kan langit nun na tinapay, na huli ka ini ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamuot pinapaurog. Tanganing makanood kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay. Asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa imong nguso, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinerkan sa tuyang parokya. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,361 pesos and 70 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,617 pesos and 15 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 9,476 pesos, asin ini para sa pro seminaryo. Nagpuo naman po ang Via Crucis kanakaaging Biyernes. Iniimbitaran po ang gabos na magpartisipar kada Biyernes sa oras na 6:00 sa pagkahapon. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 2,300 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin 400 pesos. Hali man po kay Edgar and Mylene Lempin, 1,000 pesos. Sa Hasso Family, 1,000 pesos. HG and Ian, 1,000 pesos. Escudero Family, 200 pesos. As in A. Escudero, 200 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indugabos sa partisipasyon ngunya na aga. Salamat sa satuyang online community asin satuya pong gabos na mga lingkod sa liturhiya. Lugod ini pong Kwaresma magin makahulugan, mabinunga para sa satuya gabos. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. please bow your heads for the Lenten blessing. Kagurangnan namimibi kami, pahiliga ang labilabing bendisyon digdi sa imong banwaan. Tanganing mapapusog ang samuyang paglaom sa panahon nin kahorasaan, mapakusog kami sa kabagsikan sa panahon nin sugot, mawarasan kami nin daing sagkod na pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ibahan si Jesus. Salamat sa Diyos.